Lahiri KTV ndikufuna ndikupasiremu za demonstration mene akuchitikira mzinda wa Zomba komanso ku Zuzu. Zimene mukuona pamenepozo ndi zionesero zimene zikuchitika siku la lero lino ndi kusakondwa kwa kukwera kwa zinthu mu usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Kodi tiziti kuti achakwerawa awinaso kapena sangawine? Khalani pompo kuti muonere. Sorry. Ndimene kulili kuzinda wa Zuzu komanso Zomba pamene anthu ochita malonda akuchita zionesero zawo kamba kakukwera katundu siku ndi siku pamene sizikuthandiza mavendawo kapena sizikuwapindulira pa mabizinesi yawo. Komanso mukhale pompo musatalikire zambiri tikhati kukupasirani. Ngakhale zili choncho muzinda wa Lilongwe sogoleri kuna kukhala president Alas Chikomeni akutolera ndalama muzinda wa Lilongwe kuti zathandizire pa zisankho zomwe zikubwerazi. Taonani dipiti wawo ndi mmene mukuyendera muzinda wa Lilongwewu. Aprideti yathu amene tatolera ife Lahiri KTV ndi omwe takupasirani ku nthawi inoyi. Koma zili chocho ena afuna kuti aziwe kuti Las Chikomeni ndi ndani. Las Chikomeni ndi mkulu wa mpingo wa Marastas omwe ali ndi fazi yochuluka omwe afuna azapikisane nawo zisankho zikubwera 25 September muno kuti azatenge usogoleri azakwanirise malonjezo omwe analephera busa Dr. Lazarus Chakwera komanso ndi wachiwiri wa wanali ku nthawi imeneyo Saulos Chilima. Alas Chikomeni akunenesa kuti dziko la Malawi azaliwombola pa moto pamene walisiya Dr. Lazarus Chakwerayu. Aliyenu mukutipo bwanji mipingo mukakhala ndazi zanu kucheza kodi muzavotera ndani? Kodi muzavotera Alas Chikomeniwa? Muzavotera apita Muthalike kapena Daliso Kabambe kapena sogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera abwerezeso? Chiganizo chanu mukuti bwanji? Ni ndani amene mukuona kuti atiwombole pa mavuto amene tili nawowa? Perekani chiganizo chanu ku comment section ndi kuti panga subscribe pano pa Lahiri KTV kuti zambiri zikupezani mosavuta. Timakunyadirani mofaya khani popo dekani.